Lasi kadok kami nilitum Ladakh District Committee a President dulu lapen kadok kami Ladakh MEC lapen ke Board Chairman lapen BJP claim lapen kadok kami lasi tingpi ke epon ceng lo lapen ke pirthia thake apranga bangke Environment Ministry of Environment and Forest puchon no Ministry of Environment and Forest and climate change balam nonga botor ajata la itum thingpi theng prang pen chenglok lang kando gobe itum abisik ende da joine ajang ke koila ki phur sangti ki phur ajoine ilito lang roy la pen kheti bati adim ana awe alonon nangli tum thek long po long nit pen ho selbeta anta osabe pilomati aprang ke hanjang apor hole ekdom doyet a kali buthai di tanong ke lahai ta beta lapen ja semet peda bangke ilitung ke thingpi theng prang chi e uni lasi Narendra Modi da pulo ye ilitum la epayamen pen e rong na me rong pho da me e nai palam do mati athe ilitum ke oxygen siken oxygen lo pulonte thengpi sinang pi lapen e rong a thengpi pen oxygen inur muni arni wang da 27 liters nai lapen e rong a thengpi pen kom se da me ake kom nai ta bang kre pho abang phu phang oxygen ilitum long pon po la se rong a thengpi jong se theta na thengpi jong se ki pi pon lo pulo dangte labang so thengpi bang ke piloma labang so thingpi bangke it is inuda muni pathikali bangkre pho bangkre trok muni sika pathia teng la se ilitum ja se met peda bangke thengpi chong hu tum phase me itum neb dunang pola pen I school along tinan sida me ilitum thengpi bangke ilitum ke ye phan kadong ka we se me claim po nang po thengpi lo tang te tomon te me po thengpi lo tang te arwi ta yang muchot po thengpi lo tang te itum abin ta long po lapen ilitum along le phelang ilitum along le sitame mi pon sen pen do po la si air water soil la hai ka do we pa mi pon sen ji bolo la thengpi pen han la si ka do ka we pini wall environment de along kaprek ngai school along sitame along kaprek anu tin sitame labang so wall environment de bangke nile kadok awe chuning rilo lapen nang litum media hoi pen labang so nangke pachini jia por rat atum phanta chuning rilo anu tin sitame pinia bang matela June July ciklo an ka notice make kom naita rong krep pho thing pi ke chi e ponang pola make pini lage ke e cheng lo la pen nilitum ke kom nai se me 5000 6000 arong e pon thui lada ke e cheng lo lam